ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងយកលើកយក intro Pro KH 1យ៉ាសុំតោងកទុយគេតិចហ្នឹងកាលនោះបាន3បាន 100k ឆាប់ឆាប់បាទសួស្តីអ្នកនាងបាទត្រឡប់មកកាន់ clip ថ្មីមួយទៀតជាមួយខ្ញុំបាទសុខមងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូថ្មីមួយទៀតហើយចង់ចែកចម្លែកអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺនិយាយអំពីរបៀបធ្វើ intro YouTube តាមទូរស័ព្ទដៃហើយវីដេអូមួយនេះនាំមកជូនដោយប្រិយមិត្តមួយចំនួនអ្នកប្រូអាស៊ីមួយចំនួនដែលបានឆាតឬក៏ comment សួរខ្ញុំអំពីរបៀបធ្វើ intro YouTube តាមទូរស័ព្ទដៃអញ្ចឹងអ្នកដែលឆ្ងល់អំពីចំនួនហ្នឹងអ្នកដែលចង់ដឹងអំពីគុណលឹះនេះថ្ងៃនេះគឺនៅពេលអ្នកទាំងគ្នាមើលវីដេអូនេះហើយគឺនឹងចេះធ្វើតែម្ដងបាទអូខេអញ្ចឹងមុននឹងចូលវីដេអូនេះសូមអ្នកទាំងគ្នាជួយចុច like អ្នកមួយអ្នកមួយហើយចុចអ្នកមួយអ្នកមួយដែរមកទទួលបានវីដេអូថ្មីៗតទៅនឹងកលឹះបិទក្នុងការប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទផ្សេងៗបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលយូរឥឡូវទៅទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំទាំងអស់គ្នាសូម Here we go អញ្ចឹងដើម្បីធ្វើវីដេអូ intro ដាក់ក្នុង YouTube បានតាមទូរស័ព្ទដៃតម្រូវឲ្យអ្នកគ្នាមានកម្មវិធីមួយចំនួនហើយខ្ញុំនឹងប្រាប់អ្នកទាំងគ្នាតាមលំដាប់ដោយម្ដងមួយម្ដងមួយតែម្ដងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយក intro Pro KH 1យ៉ាសុំតោងកទុយគេតិចហ្នឹងកាលនោះបាន3បាន 100k ឆាប់ឆាប់បាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំយក intro Pro KH យកមកបង្រៀនអ្នកគ្នាដើម្បីជាឧទាហរណ៍មួយសម្រាប់ឲ្យអ្នកគ្នាមើលអូខេឥឡូវយើងទៅមើល intro របស់គាត់នេះអូខេនេះគឺជា intro របស់ Pro KH ដែលយើងបានមើលអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្រៀនអំពីរបៀបធ្វើ intro ដូចជាលក្ខណៈ Pro KH អញ្ចឹងដើម្បីជាឧទាហរណ៍សម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាមើលអញ្ចឹង intro របស់គាត់ដំបូងគឺដូចជាអសទេញ៉ាអសពួកអីមិញយេគឺ game block ញ៉ា game block ឲ្យពណ៌សទាំងអស់ទាំង background របស់គាត់ពណ៌សទាំងអស់អញ្ចឹងដើម្បីធ្វើដូចគាត់បានអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមជាដំបូងគឺត្រូវតម្រូវឲ្យយើងត្រូវមានផ្ទាំងពណ៌សនៅខាងក្រោយមួយមែនទេអាចយើងធ្វើតាមទូរស័ព្ទដៃវាដូចកុំព្យូទ័រទេអញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាធ្វើមើលតាមខ្ញុំអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាសូមចូលទៅកាន់ Google មកហើយវាយពាក្យថា white background ណា HI TE ហើយអ្នកនរគ្នាធ្វើការ save background ពណ៌សមួយសិលិចលើរូបភាពសិនដើម្បី save យក background ពណ៌សណាដែលយើងស្រឡាញ់យើងគិតថាមួយនេះហើយយើងចុចឲ្យកាត់ CD touch មកយើង save វាមកដើម្បីយកផ្ទាំងពណ៌សនឹងមួយអូខេសេវអូខេយើងយកបែកមើលទៅក្នុង photo របស់យើងតើយើងបានផ្ទាំងពណ៌សនៅអូខេយើងបានហើយនេះផ្ទាំងពណ៌សហើយផ្ទាំងពណ៌សអ្នកនរគ្នាត្រូវដឹងថាផ្ទាំងពណ៌សហ្នឹងវាពេញអត់ឧទាហរណ៍នេះវាកន្លះអ្នកនរគ្នាមែនទេកន្លះចឹងអ្នកនរគ្នាត្រូវបើកឲ្យធំជាងមកហើយចុច screenshot ដើម្បីយកផ្ទាំងពណ៌សហ្នឹងខ្លាចជាធំបើយើងយកមកកណាត់មានន័យថាវាធ្វើវាធ្វើអត់ការទេចឹងយើងធ្វើតាមខ្ញុំមក screenshot វា flop អូខេចឹងយើងបានផ្ទាំងពណ៌សដែលពេញតែម្ដងអានេះអត់ពេញទេអានេះពេញហើយតោះមកទៀតអ្នកនរគ្នាត្រូវមានកម្មវិធីមួយនេះនេះដែលមានឈ្មោះថា Fonto នេះ Fonto អាច download បាននៅក្នុង App Store អ្នកនរគ្នាទៀតអ្នកនរគ្នាធ្វើការចុចបើកវាមកហើយធ្វើតាមដំណាក់កាលមួយដំណាក់កាលហើយអ្នកនរគ្នាចុចឡើងរូបថតហ្នឹងហើយចុច import ផ្ទាំងពណ៌សមិញដើម្បីវាយអក្សរ Photo ហើយជ្រើសរើសយកផ្ទាំងពណ៌សដែលយើងបានទទួលបានមិញហ្នឹងមក We are here Okay ហើយបន្តមកទៀតយើងចុចពាក្យថាមិនបាច់រើសពណ៌ទេនេះមិនបាច់ទេយើងចុចពាក្យដាន់មកហើយយើងចុចលើអាផ្ទាំងពណ៌សហ្នឹងយើងបន្ថែមអត្ថបទចឹងមិញប្លុក Pro KH មិញពាក្យដំបូងគឺគាត់និយាយអំពី game មែនទេ game ចឹងគឺផ្ទាំងដំបូងអ្នកនរគ្នាអាចឃើញគឺពណ៌ស្ទីខាងក្រោយពណ៌សហើយអានេះគឺពណ៌ធំបៃតងតិចសាឡេតតិចហើយអសពណ៌សចឹងយើងអាចចូលកន្លែងកម្មវិធីមិញហ្នឹងមក VZ here យើងអាច add text វាពាក្យ game GAME ចឹងមកអូខេចុចពាក្យថា done អូខេហើយនេះ game យើងអាចសេរីវាលើកវាទៅណាក៏បានហើយចុចលើវានឹងមកនេះលើវា F អូវាចាំមកអាចសេរីសៃបានបន្ថែមប្រិចចេញមក pop up អូខេ game ហើយយើងត្រូវដូរផ្ទាំងមែនទេវាត្រូវមានផ្ទាំងអញ្ចឹងយើងអាចដាក់ style background ណាផ្ទាំងស្រៀងបៃតងមកដល់គ្នា pop វាមានដូចជាធុង select ចេះមែនទេ select ចេះហើយគេ select ចេះហើយ tag វាគឺពណ៌គេមិញពណ៌សយើងដាក់ពណ៌សមក pop តែមើលអញ្ចឹងទៅដូចមានអារម្មណ៍ថាអត់ស្អាតដែរមែនទេដូចកន្លះហើយអ្នកនរគ្នាធ្វើចេះតាមខ្ញុំចេះយើងចុចយើងវាយអក្សរចឹងហើយយើងចុចដក clear ចេះ space ដាក់យើងរាប់ផង1 2 3 4 5 1 2 3 4
hay dương ai bị thông định máu ok hai dương sợi này đã xa xó nó bà dương thường chẳng thấy bị ạch xa đây chẳng dân thử thử tạm nhóm giấy thử tạm nhóm ông bạch và dù trở nó bạn chủ tiên là chẳng nhóm cho bị thả background nó là xó nhóm vô bòi đôi chẳng đừng mọi việc bạch sẵn hai trăm bài xó mà xa tiết wait here đã bạch sẵn máu hai trăm bài xó đã lưu một tiết cái attack một tiết máu hai vai bị thả game xa tiết thì hai trăm lượt chỗ hai dương sợi ở nắng đã bỏ xó nhưng sợi style vía đã bỏ xó một thạch ní đánh nhưng ốm mà nè ồ đã chơi này mô bằng việc xa bằng việc nâu cả đà bà thường chân việc xa đây là khỉa khi dương sợi sẽ đang ai sợi vì ai click lừa game nè tên này bạn tên này máu đã chấm ok ai sợi tầm hôm ban tham trận bàn mũi nè này này chắc bàn mũi hai kém chắc là cái này đã trăng bịch bự rúm bịch man đây sờ răng ấy man rồi nhôm mày nhôm bịch mà bọc hai là cái này chơi sale sẵn rồi nhôm sale bàn mũi ở game nhôm bàn game mũi hết nhưng sale mũi bọc hai bật to một tiết cứ nhôm mà từ mơ bị đổ bọc quạt thì sẵn ta bật to một cái đại tiết game hai tiết ok bật to bị game hay còn đã vlog chắc bật to bị game hai pro cái đã vlog hay po vlog nó cứ hàng khối tụt po thùng bày tỏ và nó bỏ trong giải lẩu trong lương chẳng nhưng giờ đây anh đi giờ đẹp tiếng sẵn đẹp tiếng bỏ bày tỏ à bỏ thùng bày tỏ giờ đây đã bỏ thùng lương hai máu à background background bỏ thùng lương máu đôi khnía này thế mà đôi khnía chứ nè thế bỏ này máu bỏ vạ đây thế hay ăn tập bát nữa là cái thời giờ đây bỏ lương đôi khnía đấy hồi giặt nè ăn tập bát muốn thì đòi sao dương thừa tiếng nó làm bấy đã à so với lứa đàn dân ở dưới đây so dương mà nhí đã bỏ số á sẽ để tập bật nắng đã cái mình vlog nhưng vài mình có vlog vlog ok vlog hai nhưng cho chuyện đàn nó hai bản thân trên đã đăng đi trang sẽ đây phone đấy này cho cái line phone mới miên miên là cái line sẽ đây phone gì ra này dùng trang sẽ line chẳng nữa trong màn phone đấy của bạn đấy thì sẽ phone click lưu view vì đừng load phone để mà đóng chẳng nhung chill nhung vô bản năng bạn thấy quay ok đi bàn vlog một cái đấy rồi thì giờ đây thâu châu cả đá chẳng hạn châu cả đá thì tầm hôm rồi thì trong bàn bàn năng máu chạy lưu viên là mình bị rùm chẳng máu rùm tầm hôm mấy bàn được à ok đi thôm à đấy cứ à bò so đấy những ai sập lịch lưu viên che che mỗi sân máu ai giờ đây thùng tu chân năng tiếp và đi chân năng tiếp của bàn đấy ok trong đã ô đã châu thơ thơ mấy giờ đây trong cả đá mình là ở bịa vlog ấy nó trong cả đá mà ở trong cái đá vì mới tới sạch sạch thế chắc như bạn mùi tiền hỏi mới tới chụp thùng treo thế nào kia khăn này thì máu ai từng xong khang này khang này khang này mới tới việc smile kia cũng ở việc thùng túi nhá thùng túi vì mới tới khoảng mưa là vậy hai việc smile kia không bao giờ ta ở smile kia việc sạch chắc bạn mùi tiền hỏi là cái thừa cả sale máu lọc những sale mùi tiết hai mùi tiết cứ có thuê cái ok comedy mấy comedy được chân phô bỏ thùng xoáy comedy dân đồ bị vlog dân đồ anh sẵn đã star đã bỏ cái mình bỏ thùng bày tỏ bỏ thùng xoáy đây thùng xoáy máu ok thổi tích select tích hay background đã xoáy demo đây thùng select tích máu bán đánh hai dân e là thạch thạch dân mấy dân cá bỏ xô mà nhé comedy dân vậy máu wop yeah, nè dân đây bỏ xô máu này là cái này đã bỏ sổ bóp đánh lược máu vụt bà dương này tao đi trong first ass ăn chứ nâng nhưng ai sẽ để dòng tạm nâng á thì hai dương trời xem một tiết lập thì hai trong khối mình cứ nâng xong một tiết cứ quạt nạ mà chứ nhỉ cứ trong khối cái quạt xe số pro kê subscribe for more yeah. Chẳng những vay mà những lụa tiền số nâng trên màu tầng ơ màu lụa bà tập bắt nâng trên tầng ơ rồi coi những ai vay sao mày của bạn á hả chê mốc mà vã bên đi ok dương thưa anh dương tiền máu do áp tiếng so dương mạnh máu vậy đã bị pro khi ấy máu phẫu thuật bốn do tiếng so mạnh máu này tao nghĩ nè tiếng so mạnh nhất vậy đã attack pro khi ấy dân như vậy pro khi ấy dân hai dương đã so bỏ cái mạnh bỏ thùng thục bách nhưng lên bỏ thùng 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 thục bách thì máu là thục bách nè hai giờ đây cần lời thùng vì thường mày giờ điên máu lập và đi tịt máu ok chẳng máu hay dừng attack với tiết đã subscribe for more.
nè bọp anh ấy bò thùng anh ấy túi thùng túi nhưng sợi túi máu khô này máu túi chưa biết thế ở dương thừa phần nắng ở dương thừa cả sẹo bọp sẹo hay dương ban được hiệp bay nắng hái cứ to một tiết này đó nia thở miên cam một thì một tiết là miên chúng ta quick những bạc vía máu anh ấy thêm thừa hai mà xả đấy cho nên giờ cho ad điện thì cái này ad thạch nắng hai dương vô bịa ở tam lầm đạp đói á chẳng những thời miền Panay mình bị ăn nhà nào ấy chẳng những vốn cho chập post tiền post số mới sinh máu hay dùng game blog comedy procreate à thưa tam lầm đạp đói vía mình tổ mình chẳng chơi bị thợ ad chắc mà dùng ad buôn bán đấy nè ad buôn bán chẳng những vô phèm màu ok vô phèm cho tam đạp đói mỗi pì bảy bốn phèm chẳng màu làm bây giờ bị lô tam đạp đói dùng sơ riệp tiệt tổ mới dùng chơi ad ad hả dùng xem lấy những ai bật vía bán thì bật xem lấy sinh máu nhưng bạn chưa xâm lấy nhưng chăm đã khôi nhưng bạn xâm lấy mới sẵn hai dân chạy lại đi hình máu hai dân thật edit sẵn mà là thật edit thật lục anh hình sẵn à Wednesday nó chạy bị thật lục máu delete máu bóp hai hợp trang xóa lục một tiết máu thế dân mình đã bay dân tế anh ấy dân bạch bán đi viêm miến này nó có nghĩa thật lại nhẹ dân thật lục viêm bạch đã in the ball lục viêm tránh chạy bị thật đán toàn tiết này nó có nghĩa thật được dân sẽ lại như mùi nè thật đó xin lành mùi ná thương thần nốn vì mình đi chớn vì lô chân mòn hay bà nẹ thông đi chân bà nẹ nó thông action nế thông bà đá hay cho nó ai xa rê xa rong nế ti bá nẹ nó nế ai bà thò nế ti thông xa tui bá nế nế duration nó nế ai bà thò bia xa clay chân máu nằm bà vì lô lượt ok chân nè nế ai xa lành function mùi ná vì lô dọc mùi nâng mà ok nế đoàn đi chân hay xâm rạp nế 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 có lôi đấy mùi nế cứ bị lôi tao lôi cho mình đó, yeah, chắc mà to thì dừng ở đây hẳn đang hay dừng dồn mày nè các bạn nè dừng chọn cái transition này các bạn nè còn tay nè, và focus vẫn dừng ai chơi được focus trong focus sầm đảo ra so lại nè, dừng ai chơi focus vi bán còn bạn thay dừng ở chơi đấy dừng bài chứ dừng chơi được vi hay dừng focus nè, trong focus lại nè cái đá tận năng máu, ok, hay dừng ai sẽ hiệp đã miêu rụp hiệp năng sẽ long rồi co short ấy các bạn ấy và dây tôi tới một bài tí nhưng đã đặt chiều lớn một bài sợi sợi đấy thôi ta mà nhôm mạnh nhưng tới hay rồi rồi hợp phép nào là dương trong ban được không đi tới cứ em làm đòn hai sợi là bươn về tới thế lỗi nữa không đi trong ban mình nát dùng mình đằng nào nè yeah see it thành lỗi như thế này ok chắc này không đi một sân gì nào kia rồi transition nâng sẽ là nhầm mùi nè hai hai nè tổng hình như xôn thuộc cả sale vi máu bị ta sale tổng bốc import to library khi hãy chăm đi mà giữ tu chẳng mèo ok chắc mà tôi bị dương export hai hai tổng hình như bị ta đàn máu hai môn nâng nhầm phát trăm tích về dương môn nâng châu là nè nâng nhìn thấy sẽ đây setting vi ở lại nè nhìn thấy sẽ đây setting vi vô nè nè lại nè về dương sale dương cho chọc bạc lại nè bạc vô cộng đặt mà phần pad hay nâng cho chụp bị thật sale video in 60 frame chắc nằm bây ở vì về dừng xe video tới việc miền lật miền cầm đặt cho bạn hai tôm tiết nào nha thật thời tạm nhầm tiết cứ dân thờ miền cầm thi mối để mình của thả ai mua ví nằm bây bằng thay sức bệ cả đoàn vì nắng được nông nâng và xa đòi xa tay dương bằng thay mà bằng thay ta mà đúng mấy vì ở tình nông đấy à tạm quyết mấy vì bảo bản tịch chắc là thờ miền cầm thi ai mua ví máu nhìn chụp bạc vì máu thế dừng chạy bị thả ad vô bị thả movie sau đây là movie đường máu chạm bị đá hay dừng vô bị nhưng vô ở video nè video để dừng ní wait về để dừng chạy ad chẳng hay nhưng thời vô video về dừng sale video để dừng sale bị quick mà nhá vô mà đã không nâng làm bài cắt to bìa ok ní video để dừng cắt to một nâng để dừng sale sau đó là rút hiệu plan chi video nâng sau đây là vì hay chạy bị thả create máu nãy thì ai khơi nhỉ video mình ok video dương này dương màn phơi mình hay dương thời sợi click đầu viết sợi là bươn viết đã lớn ní này ní sợi là bươn viết mất đã bạc ở máu làm bài viết thùng lươn tích này ở khnì làm bài mới tao viết viết miên phịp thùng rô vợ ok mình toa mốt làm tích mình toa viết thuyền chẳng hay này ở khnì thử chạy cái này nè chạy cái này ní làm bài thua viết fit in fit out mẹ trốn mốt thì mình là cái nào bật chẳng vì thùng ăn ngật chọc ăn ngật chẳng á nè ok thử thua tam nhầm chẳng mạo ok rồi bàn khơi chẳng yeah
hay របៀប đặt đặt bật chim riêng chẳng dương thử rồi bật chim riêng để đổi bật pro kh ấy nè chẳng bật chim riêng pro kh bật cái ok chẳng nhưng mà đang thử bật đang bật ấy thì là nhôm vô như là ca bọn nhôm đem đó mà biết đạp mới thật ta bật chim riêng là bật pro kh ấy còn đã nó bật chim nón trên chim mũi ấy nè cứ cầm thi xa xàm nè cứ nhôm phơi với đồng bào đạp bật chim riêng pro kh ấy thả bật pro kh ấy đã bật đấy vậy ok here we go. Ok, chẳng cứ bật pro cái đã nó cứ miễn chú thang New Day là này khởi nhé, New Day đó, thì ai vay nóng YouTube hả, vô bật chìm tiếng nóng mà vô mà đã thua chỉ intro máu no copyright máu, nhưng bạc máu nóng khởi nhé mà đâu. Ok, nó lỡ ní lỡ nhóm xạ play đôi chót. Ok, nóng bật nóng hai bật nóng hai, chẳng nhóm thua cả save với em nha save, download với chị MP3 thêm đó nằm bây giờ ta đã không ai movie. Ok, này chỉ cầm thi nhóm đại ca đại tài là download to body earth hay là này ai đồ rô cầm thi nào cái đó ai download chìa what chị MP3 chẳng hả nà yeah, chị MP3 chẳng máu sẽ cho cái này thì ai thử bán ai chìa cầm thi đu đa video ấy nó còn nhóm thọ prap lực một nó này ai vô anh đang thử bán ok thử bán nó miệng ấy ok nó nhóm download MC thêm đồ. Ok, chạy mắt đó là chẳng hạn thì chạy xíu cứ chạy cái lãnh từ nhà 3 bay nâng máu chạy bị ta share hai ok chạy bị ta iMovie máu ok hai viên nâng rốt tự iMovie hai ta dừng chọn đạm mũi nè chẳng cứ Elastic nè Elastic cho bỏ dưỡng nâng cứ ní à thì vào mũi nâng chạy ta thì vào mũi nâng máu chẳng cứ rốt châu nâng tại mà đó ok hai bây giờ là chẳng cứ vì ọt lò tí nhưng là vì đã ọt bánh á và xa pro cái đã bật chụp riêng đã bị cả đá này chân dương thể trượt lực à nắng nhưng đã bị dương trượt bị tha foreground này nằm bên xuống cắt dương cắt chào cái là này máu lại biết lục anh cháu tiền một việc khánh đấy dương rô bật chụp riêng đằng ná đây nơi còn lại bị cả đá lắm bị cả đá lại pro cái đã mở chụp nào đấy. Ok, đã bật chim riêng thầm nát này chứ. Là nhóm cắt mà xa tiết làm bay hồ cái này này pro cái ếch đã chim riêng và quạt nắng á. Ếch nghe đến nắng. Wait. Ok, tiền một cái này tiết. Đạp mới thở cái này nó còn đã. Nè, lại này nó này khơi nhá ấy. Cắt thằng này sân chốp. Cắt xa tiết lục tiết vọp vì tao ấy thùng về nhé về mình tên mà vô những thứ intro và điền plan mấy mà nè cái này nè chẳng dừng split một tiết nhưng cắt ăn đấy cháu nhưng vô nên mà đã chật nung máu nhưng tiền bị thèm vấp mọi sma đang ăn đi máu lập ok chẳng dừng chạ xạ mơ bị lửa. Ok, chẳng ban hỏi nhưng cái thật ban hỏi chẳng những dương này nó có thể chuẩn bị thật đàn máu hay chuẩn bị sale máu yeah sale video cho biết thà học sắp phép máu ạc bố chân kia nâng máu hay chẳng mà tôi thấy dương bản intro rồi bỏ pro kê mùi ban dạng em thêm một đoàn bà xin cầm thà video tao của tôi mới ní ban subscribe với trả lời nè mà đó. Ok, chắc ok, mà dừng ai từng mơ intro bỏ dừng ai thua, đại dừng bán thua hơi nâng bán đại miên được nông photo bỏ dừng ní anh ấy intro đại dừng thua môn nâng mình lưu xâm lên đi em đi cứ chi video đại dừng thua mạnh hơn thế chắc intro nâng mến xâm đạp thua xâm đạp tại pro ok chế này nâng ai thua luôn anh làm vậy thua chi channel YouTube bỏ luôn dừng các bạn ấy nhưng chọn chân này mấy các bạn ấy ai thua tạm khi nâng bán tới vì em mình tên chương video ngày hôm nay là phần đầu tiên đó nhé. Sau một cuốn sổ đọc cả tạm là chúng ta tăng bị đào một đầu job hai sản phẩm thay này đó nhé. Mở hai ai vô thì anh watch thôi intro YouTube luôn này bạn. Ok, sau một cuốn sổ chụp review chụp hình video đó chỉ bằng to tiền.